Malah so putak bangai lamboy na pinangji mate transparent binangji boke handolo lapena pithu BJP him ben counter statement na pithulo automatic mate niphai proxy ni niphai proxy ni bi iglo lasila da bang so putak sei ni litum pinyalang le ma counter pi pan sei nitum hen ben ko puthot press meet phapon iglo alang litum nang puilo laichan ke hai to ke chengsi alang litum nang puilo chumang kro ke hai that CM is not answerable to individual but answerable to the people of Karbi Anglong. Pasalang litum nang puiglo. Kasi nilitum mahin pen ki pudam kang tumbang ke kopi pot si nilitum pini song thok atum ni pini la pen ni pipe hor ni halabang so alam paklang nang koklo. Labang ka chini kenang so Karbi Anglong ra tumta athema non nilitum Karbi Anglong lang dam senang isi kap hiri me yang deng situ. Komane jong si rata ki sunga ki boya putha ki piklang lo. Komane rata akisungi boya puthak le chesong pi lo tangte tim Karbi Anglong ka cari CM tuliram long han mate let Karbi Anglong autonomous council atome ko pilo ke claim ke halabang so abang phu asongja to mane ke ther ke happen cheng lok alang le to mane jail ke beng la pusona to mat non bang rat tum da unan ke sung hektik pusana me rat hong jai long ke bang jipan alang le to me pheri ik duklo lapen la hai alam puthak bang ke piklang ha hedel lo ultimately ke halabang so rat bane Karbi rat to man ke non BJP ke cari bom de ber thip la puson se manik lo lasi nilitum bang ke alang litum ki ber thip ara alang litum a farman mate ki ber thip akhe ke ber thip akhe farman alang litum ase ka bede akhe farman si nilitum me karja pilo mate voice of the voiceless ku nilitum ke laba man pidun si labang so lama puthak ke paklang iglo lasi ladak long bang ke alang litum hin pen ke BJP party hin pen ke labang so alam boy nei pi bang ke la ke nilitum ke chekroi thema chidon ne thik kopi poloma nilitum karju ke Karbi Anglong autonomous council asiye ma ke hai bang karju ke kopi pol alang han karju nang kokke alang li ke chief executive member lo Karbi Anglong autonomous council akit hena yar pulo la ponchot kali long alang li ke finance department long a in charge iglo bill koma hansi pinangji pinangni la pen ko anji pending dolang ma alang li jichini lo athe alang li long si power and authority do ke tangte non alang li pipe dat si komane BJP party claim bang phu alang litum office bearers men sin ingi thurong mai ko pulo lai ke choklim po athema alang litum ke file da od ke la pen alang litum bill BJP pe power and authority da be tangte alang litum non ki BJ la so press meet ki BJ po ke la ke alang litum a od ma si abi kusin litum hen pen ke jongdam nang kokpo la pen number 2 la alang litum pulo la bangso pu thake contractor bill pu thake contractor association litum ni paklang nagi lake komane jongjung atum komane song atum kapaklang ke chokchi usalang itum kaning je pondu chomangkro ke haipe ase nitum nadak long ki pudam kang tung ke lake contract non la bill pipe ke contractor tum derle ka effect la puson kalilu lake general public apana effect la lo the nang itum anutina chinilo Karbi Anglong rata ke Karbi Anglong ke non economic crisis do pamilo rata ring sika sita be igderlo sega chilang ji bhanna be school fee tuition fee ke piji bhanna be bojar ta samfridang achon se nang maniglo sithi ko ladam ta lasila dak long ke rata phane effect pon de badang te nitum me rata phan karja lo pot representative lo pot nitum ke arjunan ko athema la ke public fan ke komane jongjung a salary putha kali lage komane jongjung a chida la putha le karju kali public fan lo batang te public fan na hempar de lo batang te nitum ke la ke arjuek nang ko bathema letum la ke nilitum ke a responsibility lo zin nitum ke jama thaik lo lapen niliphan laichana ke hai alang li nang pu iglo last time alang li niliphan arbok iglo je nilike BJP mai meeting lo adunik bom lapen ada prang da CM ke hai abangalo lo adamik bom zin niliphan ko na arbok pono mate niliphan ni pu bangke image nge padaun dia phan alang li ke BJP amuni unofficial BJP member ko kan si niliphan na karbok ilo la si alang li phan lamboy ki pigantung me la hen lo last time 6 schedule amai ki bi ke lage komani BJP party ben kali lage non ka chari bom atum si ki bi bu sinilihin pen chenglok Karbi Anglong rata chinida la pen hala so hut banke nili kopi bu siduna ko ma Karbi Anglong arat la pen BJP party ar ni si niliphan counter pi atum han lamboy pi gantung ke athema hala so hut banke Elvin Terona ke hai si kapatir pi pondo Elvin Teron ke hai la so phan dalang li ninje olo 6 schedule long leave potong ke bongo sena la pen 6 schedule pavar ke avelo 6 schedule ja pom be tume chododelu pusalang li tumi bi so me 6 schedule chododelu pavar avelo puda pubom alang litum a workshop da bibom la sinitum mathalo la puson ke itum hange opportunity lo alang litum 6 schedule la putha a pavar avi po ki pu joine la pen council atum 6 schedule la pavar teng power and function and exercise ma exercise ya pula kachini dun phala panalang itum counter ki pidun ji masi nitum phala bang soni gidu komane BJP jindabad ki buhane puali komane tulerama ke hai alang li abig dun benegali la penang litum thek rong lo hala bang soni ke nile ka prek pokali ke rat of harman si hada karju bidun
je PGR putak alang litum eviction sema pusi alang li tulirama ke hai siam ke hai mi niliar julu cenme alang li bangke labang so putak nang thagi esi akapre ke hinam thagi rong la ponchot kali karbiang long ke a hok pe ke lada ke cut off yar mate base yar do nang di polo non electoral lo a hin pono la pen long li hin len right sa putak pono la bang so putak ke ni ha so ni dar julu cenme alang li bang hala bang so ni ta nang chi thagi ke la pen sini li hadak pen chini der lo lage Karbingo non hala kacari bom sorkar ben kapatir pipon ke 6 schedule of workshop mate a seminar kali 6 schedule alang itu pacet hang iba rakan kapamang hujiban isi propaganda meeting pu pensi nili di chini un dat si ani kapre ke nitum duni ke dalo la pen ka chini si me nili ken wai si mai fudet le ke dun kali hala dak long bai thetan asong asong tu ma dun lo khei long ri pharman kai ke da kar chap thi pasong tu ma dun lo kse tu ma dun lo ke hala bang so ni KSYC tu ma dun lo longkam teron dokmuka longkam teron memorial hall pulang hala rang dun hala tum jada khei longre farman karjuji aphan jalang tum dun arjudun hala ta hadakta lapen songde la pule ke dun bukali la puson 6 schedule awareness mai long bangke hadang ke thek kire pen chenglok ke kachali do tum BMA ke pasa tum bidi kam chu tum lapen reporter lapen chenglok kapet rong asar pen chenglok rong asar chirok tok ara tum dun la hala bang so ni liphan ki dun pensi ni liphan BJP pu nangi pu bangke lage chokche thek diklo pu sini lipu damji lapen 6 schedule mai pen akaprek ni likona ni BJP mai meeting long ki dun do kona ni komane abang fu campaigning ke dun do lapen CM phi ake hai phi kona ni phi dun krip ang thek ning piklang ikno jong se ang thek le ning piklang iklo de ni lika che song along klam mother social life pe masi ni like retirement nang ikdet po lapen klang jilang ni ke ni le che song se la se labang so ke prabjin pen alang le thuma ang thek nang piklang iklo pusi ni le labang so rat hong jai pen alang de pachini iklo lapen alang litung pulo je CM han apongtin allegation ki piber ke alang litum personal enmity do mate jongjung ga chilang on e ajoini si ala CM ke hakan alang itu apongtin allegation piber pusini alang itu mehin pen ni litum nang jongpon la sila bang so puthakta ni tum bang voi pi kam tum ela puhan do ladak CM alang li jongjung ka choklem ka chola maputhak li nitum kar judam kali alang li ke ICR pulong se dokole si portfolio carbino Thomas Council CM lo pot rat phan kilang nang ji kilang nang ni alang ni long sar pudolo lapen government policy saput hak si ni litum ki pudun alang li ko pitong arlu ga chiplang ko son ni claim ke dam lai put hak le ni tum kar judun kali lapen non mangi litum ko pilo ke theklong e BJP tum bang ke jong se rada khan ka che thak ji to wara velu ko tangte alang ni tum bang ke kachpa jog jiban isi escape route opposition se kasalamik lo itum national long la lang idam tha ko mane opposition ben cheng lo ko mane ke thekere ya risoi jang la ben cheng lo mane intang kring reporter me arjulo te hala bang so bang phu khan ke ka suppress ji phan ko pilo ke claim ke anti national puji opposition puji la pon chot kali alang le Chinese agent puji sa mi litum karbingong da la pu thak thak lo mothe alam the bang sabso la rekchan jong se karbing ke non ruling atum han ruling BJP han karjulo alang ni tum critical question le karjulo bang ne ko pilo labang somuni phan ke opposition atum se sponsor puji la pon chot kali alang ni tum ke CMEM pen ko pine kamlong le det CMEM ko pine war sai long le det ajoini si kaning jenang puji la sini li ke pakla dakang tu ke potmo teron ke pinier ni da CMEM pen contract hang hepin lang ni li alang li pen sikai si long nang jipu tabe la pen alang ni da sikai si ta bakta nang pinang jipu ave asi lapu gali lapu da jong sa ave pelotang ni alang kan jong jung ko pikam lo kelang silet bo alang li la ke government policy support hak ni tum ki jong dun ke lasi labang ke parcel le miti pu alam mang ke alang li tum fani idet sini pusi ni lihin pen alang li tum chuning report lo la pen number lapen point kho alang litum polo bill ke alang litum ingkrung bom lo ing chap bom lo labang so joini alang litum derek chat lo kopi posi alang litum timely salary kopi posi alang litum timely payment pi de lo kopi posi aningkan pa hoi ber lo lapon chot kali lo ki damtang te teacher so doman alang litum nge salary bi aningkan ki sung ki boy ke phona ko anoni alang tum group ping chodam lo pusona do non latum hanta bill contractor so tum hanta ko anoni alang litum kapang hong non ko anoni ki sung technique alang litum chini ne bom la so kutha athe alang litum ke BJP chipa hai nangji bophan si rongato no lang me campaigning shot ke alang litum public interaction ave bo neli ka chini teng nang litum ko son ma non reng dok reng ni galima kalang ma nang tum bilong ma long ni ma alang litum arjuam de bo la salang litum la so put hak chini ne de la se ni li alang litum advice ki PG alang litum la pen ko joning di pange nang litum rong lutha nang litum homoski tin chilutha nang litum arat asu ori deng tangka do ma ve ma nang litum arat asu nang litum non choklem chodam han ka siksak do ma ve ma kalau bang so pun hak arju thap usin dilihin tan ke kalang litum kecone kan tum lapen alang litum mang pulo point sok alang litum mang pulo je social activist satum ke lai bila put hak bang ke piklang nang ni mate
social activist atum ke lai bila putha kapaklang bang ke social activist atum ki claim nang ji asai kali pusalang litum mang pulo so ni litum bang ke kachini da mateng lo patang eso social activist pulo patang ni litum arada farman se kangi lo ke pini ni litum president secretary alang litum anta arada farman se kangi lo rada kisung ki boilong e kai ke tha arjap tunang po ladak long be komane kupine kisung phode lo mane salary long le der lo komane e woreng long le der lo e komane phan la pusan pasik sak der lo komane border problem komane bilong le der lo te rat kisung ki boilong e kai ke ta ni litum ga arjap po la ben kidam ta ni ta ni litum arjap om lo la so ki karjap po ara joine si ni ban hem gon sam nang beng nang lo ke la kar bing long ra ta chini lo la si non le thot sa ta me khei kisung lo po joine si ni litum ke khei farman si karjap pilo lake niltum kama thake lake first and foremost ke akaprek akam ke mamde si social activist social organization na sai ke lahen lok khe farmans arjap pina po ase non khe gisung nok si pinian si tarik ni phai phor ni ta ni litum wang nang lo la pen pini le thot sa mi pini wa pini le thot sa mi tum wang nang lo la pen alang litum allegation nang pi pu ke alang litum nang pulo point number 7 nilitum CM panjong si allegation le pibom lo polatang te alang litum BJP party pe zadmen inquiry nang kok si alang litum pulo la sila bang velen good pusi nilitum puji BJP party puno akaprek party puno nilitum han kopi si ki claim ke dama na inquiry no na inquiry lo tarlip no lapen nilitum han jong si chokchi potang te rat hong jai long ta nilitum ahok pe ra jina paklang ik to nilitum report card paklang ik no nilitum ke komane bang fu komane ra chari bang fu son nilitum news paklang ik delo potang nilitum ke phone call man ther hap e nilitum news paklang ik delo potang te komane abang news channel atman media outlet satum phan nilitum ke remove no punili to te lapen nilitum news paklang ik dela joine se nilitum ke komane phan jail beng ik thoji lapu nilitum claim thik nilitum ke democracy buhan ke aman pi lasi komat ma lapen democracy na aman pi lapen media ban aman pi nilitum ka kira ka bisas le free and fair reporting komat ne jong sa news de paklang ik no nilitum thanga puruna thaibe lasi BJP to banda kona ne katali ason do pode paklang ik no nilitum la ta welcome lo peklang ik no la pen nilitum ki claim kita masonta rat hong jalong waning a report card wanik no se nilitum hin men putam to la pen alang litu point number alang litum pulo nilitum ke wan alam tha alam pati nilitum ke wan alam the bang ke allegation man ke meaningless pusipo la sila bang meaningless le ma pu la rat tu ma chini klap lo bill ki pipi ningkan muthala tu ma inja heder kan india heder at hebang ke alang man ke ther ke hak pen chenglo a gel ki beng ajap pen chenglo ason mung lo asi piniar ni me rat tum bang heder lo rat hong jeng paklang te do muthe ni tum pini bang kok bang ke rat sum ong lo lagile kisum ki boy se me char silun to lagile nang beng te nang beng jan me rat ke sum puthak ke vansi sarkar atuman su puthak arjuji po joine se ni tum arjulo lasi alang itu mat arjulo seta me alang itu non bang ke meaningless pula bang su puthak ke paklang bang ke ladak besik lang dak lo alang itu rat aphan kamat khabe alang itu me punangi pul alang itu lasong khomatum lasong puthak bang aishuwa neglo bilong le puthak wan iglo me ong cholo ni itu ma pipu pusalang che chak ngi pul sada me alang itu PG pu da pu pipe da pu meaningless pu mane alang itu ke rata supan ka chmat hawe de lo don mar itu kipi kamat hai ge awe de alang itu ki su ge boy charon le de po jo ne sel hailam the ba ge bilong le pending bills pu bang alang itu meaningless pu si pu da mi de lo jin itu me hin ban jong da mi to la pen point number 9 bidasing long pia ka bang alang ning jelo nation first self last ko mate det long ri pa phang nang ji imi thang bang ke aphi nang ji ko asalang ni phan ki budam man tung bang ke alang li choche pin junje pin pen alang li party ban pa du pi unji ma choche pin junje pin alang li contract hang pin kapra ka sai hang pin ban alang di party long claim du ni ma poking ko hang ban alang che song unji ma det comment tu la ka pa phang ko ni tum ka chingda ma teng det ka pa phang ni ba ame thang ara so pa phang aphrang si alang litum pakran nang lang that's it that long reaching thoji adet along ri nation first buat hal ara da so bang ke kangcher ke lang it tangka maha kabi ploten koson se la bang so det pakran ni thekbo pini not korea ke la koson no ke nation first buat kangcher ke lang it koson adet pakran thai ma bela ke nang litum anu tina google news pe na theklong no che char hur lo ke asi det ta phra pakran nang te ma ser me ara da so dum da chidun de nang ji ara da so phan a welfare ban da lang nang ji pusi alang li phan ni litum ki purun kan tu lapen alang li pulo bidasing long pia ke hai arni si ni litum alang li phan jongik lo kam ma ki thian ke jena garwal tu mi chirai iklap do ko mane non tribal sa tu mi chirai iklap do kam ma ki thegi thian ke kar bi tum long onde alang li labang so po thak counter statement nang piklo tangka ke do tum si akam mi theklem un choji tangka ka be tum ke akam ki theklem undi mata lang li ko pilo ki min dam ke je tang
je kama ke the ko mane je nagarwal ko mane marwari si claim uncho jeep salang li kanin je lo ase ni litum alang li phan pudam tung mangala han lo karbi tum hana kaching thura phan equal de alang li phan kaching thura phan ko pio po a resource pino kaching thura phan a porteng bil pino karbi tum da kam ke the claim unpo sadame karbi tum phan jong si kereng ji war sai pipe kaching thur ji phan alang bil pipe sakuri pipe le ko sama kam claim thek po ladak pen se klang ik dak lang statement pen je BJP party tum ke karbi phan e priority pipe BJP party tum ke komane marwari non tribal se kam ke the pi beret po alang ni tum paklang ik beret si alang ni tum pini bang ke paching thur soilo pusila dak pen tum jong dam nang koppo lapen alang ni tum pulo ठीक लासन थक si Pini ong dong arak tung seme alang nitum amitang personal issue dokok na jok thai ko lakan ajam tung ke amitang related wa amitang kurial san dokok thai ko alang tum tang ne dalo lasi nili tum seme rat mansi kar japi lo pot si pini kadam tang tarik prop sian ni tung rat nang nang lasi kadam tang tarik pacu tarik prop sian ni alang nitum juntu lang boy ni they are not relatable with the previous press meet that we held. Jadi dom ke damtang ni tarik khoar ni press meet tipi pen alang itu nangit thak ke son lope ho sining pen long le son check contest dola. Nil dom ke ultimately si pelopi ho SOPD afam sini tung kubon sampai alang tu bangke JJM afam tu ho nane arunodoi toh nane PM Kisan toh nane foreland toh nane highway toh kolai salam tunang jong re jun tu alam tum kaninje pon an alage SOP din gali ya lasi alam tum ke tu kelok ho menit tum mata rat tum jun tu lag chinya dada toh han aning ke la poni main ke apu kan ke mata ke tewar poni langsung salam tum claim no athe alam tum tor claim alage SOP din gali lapen ke damtang alang tungo pulo PW penipinat untuk parlimen alang du pulo nili kajulong teng lapen nili kajulong teng lapen nili kachini teng monte specially isi department long ke nikan khamne nikan pin dole action plan ke deng deke kan di action plan no si deng de pin blote laso of department kan afan ga tunal hadai wat ke so this is a part of tuition kasi litum khula so apa si bubidalo Amut bisi SOPD kona daipor malang si pucol. Asi itu mak kapek akot ke penginjai dalam alang pensi aku putot penginjai kontona. Lapen mo pen thak ni buklo lai chaning leng pensi allegation ngi pirule nilipa nili jongjung kan alang li pulo nili ga dapang prang CM hemdam ber. La support si nili ke BJP lo alang li bangke kimindam bo nili ke matha teng Mada CM cimesen, polam le hai. La sini lagi pudam dia, lada ke CM ka cimi me polam nang be. Kopi pun sekedam nang kok. Aprang sila bangso kita kacini nang so. CM tuliram long hang ke hai ke komani BJP party CM kali. Alang le karbing long arata CM lo. Tang ke haladak ke BJP dia le kecitong namji poli lo. Nili Johnson social organization claim bank pula penceng lok. Rat tum sana me cetong dam bola rat tum cetong dam si kisu ki boya puthak cethana bo kapre cethana bo nili tum sada me hoda ka cetong dam ne kapre khana le jongjung khana like memorandum ke thondam la pen rat ka kisu ki boy pijok nangji la person claim ik thasa wanza lang li pen ka chingi dam ke la si jong si halada ke dam an tum han si alang li bang ke BJP la lo la ke CM la amunit lablo pokar bok dam butang de la ke pheri me melam lo la populatang le ke bang ji la ngani bang ke Rata sulum sada me CM ke hai hem ke dam yipan ke kengkam ji jori ba sangrang halatum handa patipon lap pula tanti athema ladak long nili ruet le ke dam pukali rata sulum na dam ke anutin dam putin na dam lo halatum na ke dam ana ke dam an nili jok jak ke dam ana tum handa CM munit e BJP munit la puson ke koi verat bang la bang chok che posini li ke la jana ke hai pan pudamin tum la pan ke adung sidelo tamen atum towara ngamu di putawon long si patur mo sono ke light crab lota hop time si hinis dola towar tang lap lo pusiana tum ki pu kam kem compression de la pu ante rong pim plam tu berla so ada habjana towar ke ni kan si bil ke dro la ante la bangke le tu la taing si la chaneng tum hana khai ta arjun tu la pen mante kar benglong tomas konsir manta arjun tu
Lasto tuar ke claim ke jirding pikta karilang la pela ke ningkan cap in koita belang kame tuar pini ke hino labo la ke inglong arlo ka ting he taksi stock ta email tuar ong ta lanang ding sidu sini kar benglo to mas konsir aso kan jugang tum galalo kasi lahai abil ang tum kar benglo to mas konsir pen clear pinon kar benglo kontraktor han prabjin pen tum bil pinan pola pen muke bang jilang tamen som ke khang khipa bang abidana pola pen ke mesen masen tum tamat hapon ko tum ke kai ke tamen ke jong nim han tum ke chok chilo ke jong nang kok ko lan sin ngam thing ton kok Kamu nanti pen itu je HDD department pen for control tangka ke tangka le bil ke